Мэҥэ Хаҥалас улууһа өбүгэ саҕаттан улуу олоҥхоһуттар, ыллам ырыаһыттар, добун тойуксуттар утуйан үөскээбит түөлбэлэринэн аатырар. Бэл саха норуотун легендарнай геройа Баһылай Манчаары уран уус тыллаах, хомоҕой хоһоонноох тойуксутунан, улахан олоҥхоһутунан биллэрэ. Манчаары Баһылай төрөөбүт-үөскээбит, борбойун көтөхпүт Догдоҥо сиригэр олоҥхоһут, норуот ырыаһыта, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, суруйааччылар Бүтүн Союзтааҕы иккис съезтэрин делегата, ССКП чилиэнэ, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Иванович Степанов-Ноорой төрөөбүтэ бүгүн 2022 сыл ыам ыйын сүрбэ күнүгэр 125 сылын туолла. Олоҥхоһут норуот ырыаһыта Николай Иванович Степанов-Ноорой улахан уолун Николай Степанов кыыһабын, улахан сиэнэбин, ийэм Варвара Борисовна Окорокова. Бэйэм 1972 сыллаахха алтынньы хүрбэ күнүгэр Бөкө сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтүм. Нооройу мин өйдөөбөппүн, ол гынан баран кыра сылдьан хаартыскаҕа түспүтүм баар, ити балтараа хастаах ыһыахха турабыт, мин сахалыы таҥастаахпын, кыра эрээрибин. Ити аата эһээм миигин көрбүт, оннуттан аҕам кэпсээниттэн билэбин, кини этэр этэ эйигин бастакы сиэнэ буолан наһаа таптыыр этэ уонна күн курдук кыыс диэн ааттыыр эбит. Уонна күнү быһа атаахтатан, оттон мин киниэхэ күҥҥэ көрдөрбүт собус соҕотох сиэним бүтэ бастакы уонна бүтэһик сиэнэ буолабын. Ол кэнниттэн кини өллөҕө дии. Кини 1900 Кини 1897 сыллаахха төрөөбүт киһи. Ол аата өссө ол икки үйэн нарааты буолар буолла дии. Ол буолан баран кини олоҕун устатыгар сэрии иннинэ үстэ кэргэн ыла сылдьыбыт диэн кэпсииллэр. Сэриигэ барарыгар үһүс кэргэнигэр эһээхэй оҕолоох хаалбыт үһүс кэргэнэ. Кини буоллаҕына барарыгар оҕотун ырбаахытын хоонньугар уктан илдьэ барбыт диэн биир дойдулаахтара уонна оттон аймахтара эмиэ кэпсииллэр этэ. Ону сыллыы сылдьыам диэн оннук арахпыт. Онтон сэрииттэн кэлбит оҕото өлөн хаалбыт. Сотору буолан баран сэлликтээн ол Амматтан күрэтэн аҕалбыт кыраһыабай дьүһүннээх Дария диэн дьахтар эмиэ өлөн хаалбыт эдэр дьахтар. Оннук гынан кини 1905 сылларга ити аата кини биэһэн сааһыгар тиийэн баран саҥаттан ойох ылар. Ол аата кини сааһырбыт киһи буолар буллаа дьиҥинэн өйдөөтөххө, ол гынан баран кини ол курдук уостубат санаалаах, инникигэ өрүү баҕалаах киһи буолара онтон эмиэ көстөр олоххо тардыһыылааҕа. Биһэн саастаахпын диэн охтон сытан хаалбакка холобура төһө сэрииттэн кини илиитэ былаат курдук хамнаабат буолан тиийэн кэллэҕэ дии. Бастаан снарядка тэптэрэн контузия ылар, онтон туран буоллаҕына ол булдьа түөһүнэн көҥү көтөн тахсан бу илиитин ньиэрбэтин барытын хайаан госпиталга эмиэ эмтэнэн баран кини сэрииттэн кэллэҕэ дии онно оннук инбэлиит аҥаардаах киһи санаатын түһэрбэккэ кэргэн ылар Намтан 35 саастаах дьахтары огдообо хаалбыт дьахтары ойох ылан кинилэр ыал буолаллар оннуттан арааһынай кэпсээннэргэ этиллэринэн сүүрбэттэн тахха хүрбэкки оҕоломмуттар хүрбэккитэ оҕоломмуттара иҥин диэн этэллэр уонтан тахса оҕолоохтор этэ диир ким эрэ аҕыс оҕолоох этэ диир Ким да билигин ол чахчыны быһаарар кыаҕа суох. Ол гынан баран улааппыттарынан алта оҕо улаатан иһэннэр биир улахан диэн ааттыыр уоллара Уоһук диэн кини Сталин аатынан биэрбит уоллара 18 сааһыгар тиийбэккэ эрэ сүрэх ыарыһах буолан өлөн хаалар. Сааһырбыт дьонтон төрөөбүт оҕолор буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн түөрт кыыс уон ой ол кэнниттэн түөрт уол онно биир кыыс буоланнар улаатаннар киһи хара буоланнар дьиэ-уот тэринэннэр ыал буоланнар оҕо уруу төрөтөннөр билигин Нооройтон элбэх сиэн онно хос сиэн бааллар Ону тэҥэ кыыһа Варвара Николаевна Степанова Пырчу билигин Дьокуускай куоракка оҕолорун сиэннэрин кытта олорор. Оттон мин өйдүүрбүнэн диэн, мин ол оннук эппиэтинэстээх улааппытым оҕо сааспыттан Ноорой сиэнэҕин диэн ааттыыллар этэ буоллаҕа дии. Ону бу Ноорой сиэнэ буоллум даҕаны мин ыллыахтаах уонна туойуохтаах этим. Ол гынан баран мин онтон наһаа кыбыстар этим сыанаҕа тахсан ыллыы туойа туруом этэ диэммин. Олох ол барьеры күн аайы ынырыктык ааһаммын ол концерга олох тиритэн-хорутан ытаан игин бараммын биирдэ таххаммын сыанаҕа дьэ ол тойукпун туойабын. Ол тойуккун буллаҕын билин аар самодеятельность туохтара буолаллар диэн Василий Константинович Степанов аатынан билигин фестиваль ити Мэҥэ Хаҥаласка аатырар. Дэриэбинэлэр бары кытталлар, он тэҥинэн оскуола оҕолоругар эмиэ оннук күрэхтэр буолаллар. Онно буоллаҕына миигин сырыа дьэ кэнсиэри аһар тойуксут оҥостоллор. Аҕыс игин саастаах бу сыанаҕа тахсан турабын сахалы таҥастаахпын, ону өссө тойуктата миигин эмээхсиҥҥэ илдьэллэр кээтии диэн Екатерина Новгородова диэн эмээхсиҥҥэ миигин туойтаран то дьахтар куолаһа үчүгэйдик кыыһы үөрэтэрэ буолуо диэн хайыыллара буолуо. Тоҕо эрэ аҕам туойарга үөрэппэт этэ, ол эмээхсин үөрэтэр этэ уонна тахсаммын ол тойуктуурбар наһаа долгуйан-долгуйан бараммын өссө ол конкурстарыгар били аһары киэптэтэннэр маннык дииллэр толорор автор Улуу Ленины уруйдуубун иин дииллэр сөп наһаа долгуйабын тоҕо мин автор буолуохпунай ханнык аҕыс саастаах оҕо Улуу Ленин уруйдуубун диэн суруйуой аҕабар суруйтарар буллаам дии ол аҕам буллаҕына эмиэ аҕатын батан. Тута айар киһи этэ. Ылла даҕаны ыллаан кэбиһиэн сөп, аһа хоһуйан, эбэтэр буллаҕына ол маннык темаҕа маннык тойук наада үһү үгүн диэтэххинэ ылла даҕаны маннык дорхоон дьүөрэтин барытын тутуһан наһаа үчүгэй ырыа маннык матыыптаан тойукка хөп түбэһэр гына дьоҕус баҕайы оҕо ыллыырыгар хөптөөх гына били тойук уһата ыраҕай диэбит да киһи тылын дорхоонун уһатан ыллыыр буоллаҕына дьоҕус баҕайытык үчүгэйдик уруйан биэрдэҕинэ дьон тахсан доллоһуччу толорор этим уонна олох чугул артыыска курдук сананан тахсар этим дьиҥэр бэйэм айбат буоллаҕым дии. Оттон айар талаан диэн бир барбытыгар бар, мин даҕаны айбат буолбатахпын, сценарий син буллаам дии, уоннаттан хим бир текст кытта күн аайы үлэлиибин, уруккаттан быһа, уоннаттан оскуола хаҕаттан тэрийэр үлэҕэ сылдьар буоламмын, ыллым даҕаны тута эмиэ ону-маны суруйан, айан, били онтон мантан булан да холбоон, силбээн диэбиккэ ылла эмиэ уопсайынан тыл-өс туоҕа биһиэхэ эмиэ сыһыннаҕа дии, уран тыл сүмэтэ. Айылҕаттан айдарыылаах, олоххо саҥалыы көрүүлээх, кэрэ эйгэтигэр сонун көстүүлэри киллэрбит Николай Иванович Степанов ырыаһытын, тойуксутун олоҥхотун таһынан биир бастакынан 1921 сыллаахха олоҥхону спектакль быһыытынан аһаҕас халлаан анныгар туруорбут, киэн эйгэҕэ тарҕаппыт, ыччаты уһуйбут киһи буолар. Саха төрүт үгэстэрин сиэригэр-туомугар чугас буолан, улам биллэр-көстөр алгысчыт буолан барбыта. Ысых открывает старейший народный певец Николай Иванович Степанов-Ноорой. Он поет Олонхо, славит советскую власть, славит доблестного сына русского народа, героя-космонавта Валерия Быковского, приехавшего к ним в гости. Ноорой совершает обряд Алгыса, благословляет высокого гостя. С огромным вниманием и интересом слушали участники празднества выступление летчика-космонавта Советского Союза Валерия Быковского. «Дорообо!» – приветствует он собравшихся. Примите большой космический привет от моих друзей-космонавтов. Мы, космонавты, всегда с большим удовольствием посещаем заводы, колхозы, ведь мы неотделимы от народа. Вы приняли меня в почетные колхозники. Признаюсь честно, у вас я работать не смогу. Но на своей работе постараюсь трудиться только отлично. После торжественной части начинается концерт творческих коллективов. Дорогого гостя усаживают вокруг тучульге и угощают богатырским напитком, кумысом. Пенистый, щедро приправленный маслом, он хорошо утоляет жажду после долгой дороги. Валерия Федоровича особо заинтересовало выступление ансамбля хамусистов. Летчик-космонавт, как творческая натура, пробует играть на национальном инструменте хамусе. По традиции в конце торжества организуется коллективное фотографирование на память. Фотокорреспонденты республиканских изданий принимаются за работу. 1942 сыл бэс ыйын сүрбэ сэттэ күнүгэр Николай Иванович Степанов фашистскай Германияны утары сэриигэ 45 саастааҕар ыҥырыллыбыта. Дьокуускайтан Өлүөнэ өрүһү өксөйө Киров борохуотунан ый кэриҥэ устубуттар. Күнүс, киэһэ 14 хонук устата олоҥхолоон туойан тиийбитин туһунан аймаҕа Василий Константинович Степанов, ону тэҥэ суруйааччы Иннокентий Михайлович Сосин суруйбуттара. Калининскай фроҥҥа пулеметчигынан сылдьыбыта. Сэрии да кэмнэригэр Николай Иванович олоҥхолообутунан, ыллаабытынан сылдьыбыт. Ол иһин кини командование махтал суруктарынан хас да төгүл наҕараадаламмыт. 1943 сыл бэс ыйыгар хаста да ыараханнык бааһыран, дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн Николай Иванович Степанов суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буоларын быһыытынан элбэх ырыаны-тойугу айтылаабыта Аҕа дойду сэриитин сылларыгар Кыргыс диэн кини кылгас олоҥхо суруйбута эмиэ биллэр. Биллэн турар ол олоҥхону олоҥхоннон олоҥхоннон дьүһүйүү оччолорго эмиэ наада этэ. Уонна бэйэтэ андаҕардары, алгыстары ити кэмҥэ айбыта. Ону ол айбыт ырыалар тойуктара норуот ырыалара диэн кинигэҕэ уонна кырдьык кыайар диэн кинигэҕэ киирэ сылдьаллар. Онно Сэбиэскэй халлаан хорсун хоодуот сырыытын, немецкэй фашистскай халабдьыттары утары охсуһуутун кини уус-уран тыл күүһүнэн арыйан көрдөрбүтэ. Онтон буоллаҕына кини уус-уран самодеятельноска кыттарын курдук көхтөөхтүк кыттыбыта уонна кини ырыалары, тойуктары алгыы айар этэ. Дьэ, ол иһин буоллаҕына, Үөһэни сыллаахха кини Дьол суола диэн ааттаах маҥнайгы хомуурунньуга тахсыбыта. Дьоҕус буолан бараныттан дириҥ ис хоһоонноох оччотооҕу кэм дьон үлэлэрин хамнастарын манна уонна норуот ырыаларыттан манна хомуйан киллэрбитэ. Манна колхуостаах тэрилтэ диэн манна ити биллэр оҕуруотчут Михаил Егоров туһунан Риад Дьүгүрэбин туһунан тойуктары итиннэ суруйбута баар. Онтон хомус ырыата диэни таһаарбыта хомус ырыата диэн хомуурунньуга тахсыбыта. Бу хомуурунньугун кини хас сыллаахха таһаарбыта. 64 сыллаахха да хайдах да манна хомус ырыатын туһунан наһаа үчүгэй итиннэ тойуктаах. Бүгүн мин архивка сырыттым. Онно бу хомус ырыаты хомус диэн тойуга эмиэ баар эбит. Итиэннэ уостуба тойугу диэн Итиэннэ бу ким диэний ырыалар, тойуктар диэн ити айымньылара Махтал диэн ити Амбросиевы кытта кыттыгас кинигэлэрэ итини уопсайа ити биэс дьоҕус алаадьы саада буоллар кини айымньытын айар үлэтин көрдөрөр көрдөрөллөр диэн этиэххэ наада. Кэлин буоллаҕына кини олоҥхотун кими кытта Нооройу кытта фольклористартан Петр Никифорович Никифоров уһуннук бииргэ үлэлээбитэ. Никифоров Петр Никифорович бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас аҕата эмиэ олоҥхоһут, Нооройу бэккэ билэр уонна Ноорой оччолорго һэттуону сылларга ыһыаҕы аһыыга алгысчыт быһыытынан кыттыбытын туһунан кини сүрдээх үчүгэйдик билэр, кытыннарбыт даҕаны. Дьэ ол иһин буоллаҕына кини олоҥхолорун хоруйунан дьарыктаммыта. Элбэх олоҥхону хоруйбут курдук кини хоруйар архивка баар материалтан көрдөххө национальнай архивка баар материалтан көрдөххө кини элбэх олоҥхону алаатыр ала туйгуну даҕаны Улдьаа Боотуру даҕаны суруйбута онно испиэһэккэ баар. Ол онтон Күн эрэли диэн олоҥхону кини бэйэтэ тэринэн магнитофоҥҥа устан баран ону Уркабичка түһэрэн таһаарбыта, комментарий, быһаарыы суруйбута Уонна кини туохтарын хаартыскаларын манна киллэрбитэ. Бу олоҥхоһут олоҥхотун туон сылларга 85 сыллаахха таһаарыы биир бастыҥ холобурун быһыытынан көрүөххэ билигин буоллаҕына олоҥхо биһирэммитин кэннэ олоҥхону ити эдэр оҕолор үөрэтэллэригэр тыла-өһө сүрдээх үчүгэй Судьуйата эмиэ өйдөнүмтүө. Онон бу олоҥхону оҕолор Олоҥхо дойдутун оҕотоҕун диэн фестивальга туох да сүрдээх үчүгэйдик туһаналлар. Уонна Бүөтэй Кипович кэлин буоллаҕына айылҕаттан айдарыылаахтар диэн кини бэйэтэ бу Николай Иванович Степанов Нооройу кытта ким Едрхинскайы кытта, Прокопий Прокопьевич, Константин Лукич Федоровы кытта, уонна да атыттары кытта үлэлээбитин туһунан ахтыы аҥардаах манна ыстатыйалары суруйбута киирэ сылдьар. Онно биир бастакыннан Николай Иванович Степановка аналлаах ыстатыйа баар. Ыстатыйа баар. Ити. Кини айар үлэтин анаарыыга биллэн турар, Петр Никифорович оруола үтүө-өҥөтө улахан. Николай Иванович буоллаҕына суруйааччылары кытта алтыһар этэ. Суруйааччылартан, норуот ырыаһыттартан 54 сыллаахха кини сыры суруйааччыларын иккис сийиһигэр кыттыыны ылбыта. Онтон Николай Иванович сүрдээҕин санаата көтөҕүллэн, биллэн турар, ырыаны, тойугу элбэҕи айбыта, ити кинигэлэри таһаарбыта диэн этиэххэ сөп. Оттон кини туһунан бу кэлин учуонайдар ордук Георгий Митрофанович Васильев «Живой родник» диэн кинигэтигэр Георгий Семенович Эргис «Очерк по якутскому фольклору» диэн кинигэтигэр мин кинигэбэр «Искусство якутского олоҥхосутов и эпическое наследие народа саха» диэҥҥэ кинини олоҥхоһут быһыытынан бэрт кылгастык да буоллар ырдатан аһарабыт. Итиэннэ бу энциклопедия таххыбыта, энциклопедия культуры искусство Якутиен итиннэ кини олоҥхоһут быһыытынан аата итиннэ бэрт үчүгэйдик киирэ сылдьар диэн этиэххэ наада. Уонна бу Мэҥэ Хаҥаласка олоҥхо ыһыаҕа буолан ааспыта. 13 сыллаахха дьэ онно Мэҥэ Хаҥаластар бэйэлэрин дойдуларын олоҥхоһуттарын туһунан сүрдээх үчүгэй кинигэни оҥорон таһаарбыттара. Манна ахтыылар да бааллар, суруйуулар да бааллар. Онно Николай Иванович Степановка аналлаах эмиэ итиннэ ыстатыйалар бааллар. Уонна Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн ити диэн фестивальга оҕолор олоҥхо туһунан анаарыылара эмиэ баар. Оннук холобура бу олоҥхо олоҥхо оҕо ыччаты иитиигэ айаннарыга суолтата диэн ити хомуруйукка Николай Иванович Степанов аата суола эмиэ бэрт үчүгэйдик киирэ сылдьар. Уонна бу оҕолор дакылааттарыттан маннык эмиэ түмүллэн тахсыбыта. Онно Николай Иванович репертуарын, олоҥхолорун балачча ырыталлар диэн этиэххэ наада. Ити курдук Николай Иванович быйыл төрөөбүтэ 125 сыла. Бу улахан юбилейнай даата диэн этиэххэ наада. Дьэ онон сибээстээн Мэҥэ Хаҥаластар киниэхэ анаан анаан тэрээһиннэри былаанныы дьаллар. Туох ханнык иннинэ киниэхэ аналлаах ыһыах бөкөҕө тэриллэн ыытыллар буолла диэн бэҕэһээ эппиттэрэ. Бу бэс ыйын 11-ис, 12-ис күннэригэр онно биллэн турар биһи таххан ону бэлиэтиэхпит диэн эрэнэ аныыбыт. Итиэннэ айымньытын, олоҥхолорун уонна туохтарын репертуарын түмэн эмиэ туспа кинигэ оҥорор былааннаах дьабыт. Гуманитарнай чинчийии институтугар киниттэн уһуруллубут олоҥхолор бааллар. Петр Никифорович уруйбута баар. Атын түөрт сылларга докторов диэн итин докторов диэн биир дойдулаахтара үрэхтээх дьоннор суруйбут тиэкистэрэ бааллар. Ону биһиги архыыптан көҥүллэтэн ылан, атыылаһан, ботуччу соҕус сыанаҕа тоҕон тыһыынчаҕа атыылаһан, сиэнинээн Ольга Николаевна Степановалыын уонна институт научнай сотруднига Данилова Анна Николаевналыын бэчээккэ бэлэмнии сылдьабыт. Уонна архивтарга кини тыл тоһоруллубут айымньылара билигин да бааллар эбит. Ити билигин мин национальнай архивтан кэллим. Онно холобур сылларга кини айымньыларын түмэн хомурньу оҥорордуу былааннаан оҥорбуттара эбит. Ону Серафим Романович Кулачиков бэрт элбэхтик көрбүт. Редакция бөҕөтүн оҥорбут, ол суруйааччылар норуот ырыаһытын айымньытын таһаарарга онно редакциялыыр үгэстээхтэр. Онтон биһиги фольклористар буоллаҕына норуот ырыаһыта тугу эппитин, тыыммытын ону уларыппакка, сыыһалаах буоллаҕына ону барытын комментарийга киллэрэн таһаарар үгэстээхпит. Онон бу билигин биһиги Николай Иванович Степанов. Билигин тахсыахтаах хомуурунньугар научнай өттүнэн сыһыаннаһан, харах харатын курдук харыстаан, кини айымньыларын норуокка тиэрдэр былааннаахпыт. Онуоха Ольга Николаевна сиэнэ, маҥнайгы сиэнэ көрбүт, харайбыт сиэнэ, онно кыттыһан үлэлии сылдьара сүрдээх аныахха үчүгэй. Уонна Ноорой туйах хатарааччылара диэннэр бааллар. Аксинья Степанова диэн сиэнэ сиэнэ үрдээх айымньылаахтык үлэлии сылдьар, бэйэтэ үрдээх үчүгэйдик ыллыыр-туойар үгэстээх уонна оһуохайга киирсэн эрэр. Быйыл Һунтаарга тиийэн Һунтаар курдук оһуохай үҥкүү улаханнык киэҥник биһирэннэр дойдутугар тиийэн гран-при буолан кэлбитэ ол элбэҕи этэр. Ону биһиги акционертан бэрт элбэҕи күүтэбит, эрэйэбит уонна эһэтин ырыатын, тойугун, олоҥхотун 21 үйэҕэ кини салгыы эдэр ыччаттарга, дьоҥҥо-эргэҕэ тиэрдиэҕэ диэн эрэнэ саныыбын. Онтон Ольга Николаевна буоллаҕына маҥнайгы иһиэнэ ити магистратураны быйыл бүтэрэн эрэр, эһэтигэр аналлаах диссертацияны суруйан бүтэрэн эрэр. Ол үлэтин баҕар туспа кинигэннэн таһаарыаҕа уонна таһалгыы баҕар үлэлээн эһэтин репертуарын кини ырыатын-тойугун, олоҥхолорун наука хараҕынан үөрэтэр, чинчийэр киһи буолуо диэн мин учуутал киһи быһыытынан эрэнэ саныыбын. Онон Николай Иванович бэрт үчүгэй олоҥхоһут, ырыаһыт, тойуксут этэ уонна ол кини айан хаалларбыт ырыаларын утумнуур, үөрэтэр, чинчийэр туйах хатарааччылардаахтар диэн мин бэйэм үөрэ саныыбын уонна төһө кыалларынан энерго мин көмөлөһөр эрэ баҕалаахпын. Кыра эрдэхпиттэн Николай Иванович кыра эрдэхпиттэн көрөн төһө да олоҥхо бобулуннар кырдьаҕастар куруук бырааһынньыкка ыҥыран ыллаталлар этэ. Оттон мин ыал буоларбын миэхэ ыалдьыт буола сылдьан баран Убаайбаҕа ыллаабыта уонна дьиэбитигэр туох аһылыкка таххан Онно хоммута өссө ырыа да тойук ото алгыс бөҕөнү алҕаабыта, тойук бөҕөнү туойбута. Арата ол оҕонньорум алгыһа тиийдэҕэ буолуо. Сэрии иннинэ ол драмкуруһуогу тэрийэн баран элбэх сирдэргэ гостуруоллаан, оччотооҕу массыына суох, атынан сылдьаллар эбит этэ. Ол онтон сэриигэ баран баран, сэрии кэнниттэн кэлэн баран эмиэ ордубут дьоннору уонна эдэр дьоннору үөрэтэн онно эмиэ гостуруоллуу сылдьаллар этэ. Онно улааттахпыт дии сэрии сэрии кэнниттэн. Ону туох да элбэх баҕайы атынан дьэ кыһыл былаахтаах иҥнээх дьэ баран баран хаалаллар этэ уонна хас хас тохунан баран кэлэллэр этэ. Хаамай туохтаабытым диэн сөхпүтүм уонна ити уонна Кыайыы ыһыаҕар ону олоҥхо туруорбута. Ол онно сөхпүтүм. Оччотооҕу тыл иһин олус элбэх дьон буолбатах буолуо этэ да ол дьону көрбөтөх дьоҥҥо дьон бөҕө мустан ити Ити билигин ол маҕаһыын туох уопсай дьиэ буолан интернат иннигэр онно ыраас хонуулаах этибит онно. Ол онно туруорбуттара ыһыах буолбута. Ону ити урукку ити милиция дьиэлэрин оскуолалара аатта уруккута ыккый этэ, буруомҥа тиийэ тыа этэ, дьиэ уох этэ. Ону ол Николай Иванович атынан ыллыы-ыллыы киирбитэ, туох да үчүгэй баҕайы. Онтон киирэн ол абааһы абааһы уола буола ити интернат дьиэ аппатыттан тэлиэгэ түөрэн тэлиэгэ мас көлүөһэлээх түөрэн тэлиэгэлээх оҕус оҕустаах, куучардаах, бэйэтэ тэлиэгэ үрдүгэр туран ыллаан-туойан тахханнар, ону охсуһаннар ол бухатыыры кыайар этэ. Ол онно ойуун ойуун киирэн туохтаан тилиннэрэр. Онно ол ойуун Хахаарап. Петр Былатыанович диэн эмиэ бэйэтэ олоҥхоһут киһи бэйэтэ эмиэ ойуун аҥардаах киһи ойуун буолан киирбитэ. Ол ол ыккыйтан киирбитигэр мин олох кыра олорон эрэ көрөбүт, ону оҕолорум элээх сүүрдүбэттэр. Ону көтөн иһэр курдук киирбитэ. Дүгүрүн охсо-охсо буурдуур это куобахтыыр дии үөрэн да быылааҕа. Ону көтөн киирдэ диэх курдук санаабыта. Онно киирэ онно улаханнык сөҕөн турабын. Ол кэнниттэн эмиэ кэнники эмиэ туруора сылдьыбыттара. Ону онно то оҕолору, эдэр дьоннору Ньукулай Иванович ырыаҕа үөрэтэр быһыылаах эбит этэ уонна ырыаларын истэн баран дьэ эн семьяга эбиккин дьэ үчүгэй эн кылыһаҕын баар гынан баран оччотооҕу туоҥ суох буоллаҕа дии микрофон игин бу Баһылай чапчааҕы курдук улаханнык ыллыахтаах ыллыырым буоллар олус үчүгэйигин буолуо диэн сүбэлиир. Ол Баһылай саарым буоллаҕына хорук буоллар урут олорор этэ туох да үчүгэй бөҕө хаҥата улахана игинэ диибин диэн. Тугун хаҕдыы игин ыллыыр да этэ кэнники. Онно туох бары ырыаһыттар элбэхтэр этэ онно Карамзин Петр Ильич диэн абааһы уола буолар, бухатыыр да буолар этэ. Карамзин Николай Кузьма Николаевич диэн абааһы бастайааннай абааһы уола буолар этэ. Ол уол эмиэ дьэ кэнники эмиэ туохха киирэ сылдьыбыттара. Куоракка киирэннэр хас да күн көрдөрөннөр таххыбыттара. Ону Онтон оҕолор ол миигин кытта хаастыы оҕолор уолаттар элбэх элбэх уол баҕай билим мииннээр ордук ырыаһыт буолуо этилэр Тоҥлоо Охонооно диэн баар ол икки уола Хахаров Афанасий Хахаров Гоша Үчүгэйдик ыллыыллар этэ. Хараабаһы хомунаан диэн баар этэ, эмиэ ыллыыр этэ. Избиэкэп эмэ-эмэнэбис диэн дэгэрэҥ дырыаны ыллыыр этэ. Бары, бары ыллыыллар. Олор бааллара буоллар, то ону Николай Иванович бэйэтин уола Николай Степанов Бүттүбэ олоҥхоһут буолуо этэ буолла. Ньукулай бастакы уола уолун туохтуур этэ. Миин туйахпын хатарар киһи бу, бу баар диэн отуоту эрдэ ыалдьан өлө ааспыта. Ону курдук ити билигин ол хаамай ыллаабат, туохха да кыттыбат киһилэрим олоҥхоһут буолан бу дьэ бу ырыттаҕым дии. Николай Дмитриевич Степанов диэммин, Майа олохтооҕо. Бу абаҕам Николай Иванович Ноорой мин эһэм Дмитрий Ивановиһы кытта бииргэ төрөөбүттэр. Мин аҕам буоллаҕына Нооройтон сүүрбэччэ сыл балыс этэ. Ол гынан баран дьэ сүрдээҕин тапсан өрүү Майаҕа Нооройдор кэллилэр, биһи түһэр ыаллара биһи этэ. Ол иһин мин олох киһини өйдүүр буолуохпуттан билэбин оҕонньору. Ону үрдээн ханна эрэ кыра эрдэхпиттэн көрөн убаастыы үөрэммитим кинини. Олох арыгы да испэт этэ, араас тэрээһиннэргэ кэлэр, бырааһынньыктарга да кэлэр этэ. Уонна дьэ мин аҕам буоллаҕына олоҥхону олус сөбүлүүр этэ. Ол иһин кини оҕонньор абаҕата кэллэ да, убайа кэллэ да дьэ хайаан да олоҥхоһутун истэр идэлээх этэ. Онно Майаҕа эмиэ араас тэрээһиннэр буолуохтарына дьэ олох түүннэри олоҥхолууллар этэ. Хаптаҕайтан билиилээх оҕуруотчут Степанов Иван Николаевич диэн эмиэ абаҕабыт кэлэр этэ. Дьабылыктан биллэх Аҕам биллэҕэ буолан була биһиги күтүөппүт Неустроев Афанасий Петрович кэлэр да эмиэ туойар хайыыр киһи. Олор муһуннахтарына олох түүнү быһа истэллэр этэ. Биирдэ өйдүүбүн ким Прокопий Ядрихинскай диэн аатырар бэдьээлэ кэлэн хоммута биһиэхэ. Дьэ ол күн түүнү быһа аҕам аах кими иккиэннэрин хардары-саары дьолоҥхоотон сарсыардааҥы ылла истибиттэрэ. Биһи оҕолор соччо өйдөөбөт этибит гынан баран утуйа сатыырбын өйдүүбүн. Утуйан истэххинэ арай ноо диэн дьэ сэҥээрэр хаһыылар иһилиннэҕинэ уһуктан кэлэр этибит. Онтон ийэм хайаан тахсыыта бэл оҕолор ынньан этилэр диэн тохтотулаабыта. Была туохпун абаҕабын өрүү тэбиһэ кэлэр барар ону маҕан аттаах буолар наһаа ону өйдүүбүн. Кыһынын тэлиэгэнэн ээ сайынын тэлиэгэнэн үчүгэй баар кып-кыра икки киһи олорор иһин тэлиэгэлээх буолааччы кыһынын буолан сыарханан уонна хайаан да ыт батыһыннарыылаах буолар. Бэйэтэ булкуур иин эбит этэ төһө эмэ инбэлиит били сэрииттэн араанньылаах кэлбит эрээри Биирдэ манна бу Бөкөҕө тахса сылдьаммын уолаттара ханна эрэ окко иһин барбыттар быһыылаата. Онно кимҥэ бараммын оҕонньорго кини көмүс тимир ууһа этэ. Онно баран илин баска тимир уус дьиэтигэр бараммын оҕонньорго көмөлөспүтүм. Үйэбэр биирдэ дьэ күөрчү тиин диэн буоламмын хайдах астыммытым аҕай. Ону наһаа сөхпүтүм диэн кини Аҥаар илиитэ олох били ранениелаах буолан такырдык оспут этэ. Уонна инньэ диэбэккэ олох наһаа ылбырхатык хамсанан, имсэнэн тимири уһаарар, туттар, хаптар этэ. Оҕонньору мин тун өлүөн иннинэ элбэхтик алтыспытым. 74 сыл күһүнүгэр мин онно 14, 15 туола илик этим. Күһүн уһун баадьык били уже өлөр үөрэтэр охтон сыппыта балыыһаҕа майаҕа. Онно тоҕо эрэ дьонум да эппэтэхтэринэ мин сотору-сотору аҕыйах хоно-хоно өрүү барар этим абаҕабар. Ас-таһа, хайыы. Ону тиийэн кэпсэтээччибит өрүү ону-маны кэпсиир, ыйыталаһар. Ону кыбыста саныыр этим, кини били кулгааҕынан мөлтөх этэ. Кырдьан баран, ону дьэ улахан баадык туох балаҕата балыыһа барча истэр гына хаһыытаһан кэпсэтэбит, бэйэтэ да улахан бааһаҕалаах этэ. Онно тараас кэпсээни кэпсиир да этэ. Онно холобур мээнэ киһи буолбатаҕын холобур биир туохтан саныыбын. Арай биир сарсыарда киирбиппэр Оҕонньорум арай аймана аҕай сытар эбит. Дьэ хаарыан уолум да хаарыан уолум дии хараҕыттан уу хаар баһан. Ону биир кырдьаҕас Домна диэн санитарка баар этэ. Ол киирэн баран эппитэ: «Оо, дьэ бу оҕонньор эмиэ ким эрэ хайаата, анараа дойду ыытта, билэр киһитэ бараахтаата быһыылаах» диэбитэ. Онтон ол киэһэ истибиппит манна олох алтыспыт аҕай өрүү бэйэтигэр дьэ били артыыһынан да илдьэ сылдьыбыт бөкө Бөгөттөн төрүттээх Майа олохтооҕо куһааннык оттон хомолтолоохтук өлбүт этэ. Ону уол бэйэтэ ханан эрэ билэн оттон сэрэйэн билэр эбит этэ. Онтон тохсунньу алта күнүгэр 1975 сыллаахха оруобуна эмиэ көрсө барбытым. Ол барбыппар оҕонньор дьэ сарсыарда эттэ: Дьэ тукаам, анараа дойдубар айанныыр буоллум быһыылаах, бөөлүүн түһэн автомобильга олорон бараммын үөһээ диэки көтө турдум диэбитэ. Ону эс ханнык буолбат ини дии санаабытым. Бэйэтэ олох чөл өйүнэн сылдьар сытар этэ. Онтон ол киэһэ биллэрбиттэрэ, оҕонньорбут барда диэн. Онон мин Ол бүтэһик күнүн миэхэ эмээхтэн алгыс бөҕөнү эппитэ. Олох үчүгэй киһи буолуон эрэнэбин иин диэн хайдах эрэ аны билигин сааһыран баһан аатахпына кырдьык сүдү киһи алгыһын ылбыт дьоллоох киһи эбиппин дии саныыбын. Уонна хайдах эрэ араҥаччылыыр, өбүгэлэрим араҥаччылыыллар диэн сэбиэбэр олох билэбин, сэрэйэбин. Холобур ити Тураахтаах алааска бу мин өбүгэлэрим бу Нооройдоох үөскээбит, төрөөбүт сирдэртэн өрүү эмиэ сылдьабын. Ол быыкаа оҕордохпутааҕабыт кытта сылдьыахпыттан быһа. Сибилин бу 30 сыл буолла оруобуна онно олох ханна да халбарыйбакка кустаабытым. Онно сыл аайы сэргэ дылы өттү халлаа илии сусурдаах буолабын. Ноорой өтөҕө диэн билин баар. Онно өрүү кэлэ-бара ата алаадьы ууран хайаан Махтана хайыы сылдьабын. Ноорой Маара диэн баар. Урут Маара эбитэ буолуо, билигин улахан дүөдэ. Ол оттон кини биһи курдук дьон баарбыт тухарыттан өрүү өйдөнө сылдьыа дии саныыбын. Николай Иванович Степанов Ноорой биһиэхэ улахан киһибит буоллаҕа дии. Кини бу биһиги нэһилиэкпитигэр культура Кулууп тэриллиитигэр улахан сүҥкэн кылааттаах дии саныыбын. 1936, 37, 38 сылларга бу биһиги нэһилиэкпитигэр олоҥхону туруорбут киһинэн биллэр. Ол курдук кулууп тэриллибитэ тэриллиитигэр Захаров Петр Платонович диэн киһилиин олоҥхону туруораннар онон үлэлэрин саҕалаабыттар. Ол курдук Догдоҥо нэһилиэгэр кулууп үлэтэ 1938 сыллаахха тэриллибит. Оттон кинилэр сүрүннээн олоҥхо туруоруутунан дьарыктаммыттар. Уонна нэһилиэккэ бу сэрии буолуон иннинэ олоҥхону туруоран, аҕыс киһини тэрийэн, куруһуок тэринэн, кэнникитэ кэнники онтукайа улаатан, түөрдүн биир түөрдүн киһиэхэ тиийэ кружок буолбут. Уонна сэриигэ барар кини, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Сэриигэ баран баран Сэрииттэн бааһыран кэлэмэн эмиэ ол үлэтин салҕыыр. Кини бэйэтэ уус идэлээх киһи буоллаҕа дии. Ол иһин үлэтин кэмигэр им булуттан кэнниттэн да буолуо арааһата ол олоҥхону туруораннар дьоннору арадьытаннар, сэргэхситэннэр, Дьокуускай куоракка киирэн кыттыахтарыгар дылы олоҥхону туруора сылдьыбыттара диэн кэпсииллэр. То билиҥҥи Биһиэхэ бу культура үлэһиттигэр үлэһиттэригэр сүҥкэн туох буолар, биһиги кулууппут хайдах тэриллибитэ онно көстөр. Уонна оттон бу кэнники кулууп тутуллаан иҥин сааһыран да баран буолуо иһин биир кыттыһарыттаҕа дьи. Ол иһин оҕолорго ити биһиги аҕа көлүөнэ дьоммутугар үчүгэй өйдөбүл хаалбыт кини туһунан. Ис-иһиттэн туойан, тойуктаан, алгыстаан, ыһыахтарга уонна сиэр-туом толорон, алгысчыт быһыытынан биллэр эбит. Уонна бэйэм идэбинэн библиотекарь буоларынан нэһилиэкпэр бу кини туһунан билигин кэнчээри ыччакка элбэҕи билиһиннэрэ, кини ким этэй, туох этэй диэн кэпсиибит уонна кини бэйэтэ алта кинигэтэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Кэнники ороҕо, онно билигин биһиги аныгы үйэ туга буолан компьютернай туохха киллэрэбит, электроннай кинигэҕэ. Мин онон түөрт кинигэтин киллэрдим, өссө даҕаны икки кинигэтэ киирээри бэлэмнэнэ турар. Ханнык баҕарар омук духовнай култуурата, итэҕэлэ, абыычайдара бу кэлэр кэнчээри ыччакка ананар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кэрэли эбии үөрэхтээһин киинэ оҕолору кытта үлэлииригэр сайдыы программалаах. Ол сайдыыбыт программата бу оҕону олоҥхо эйгэтигэр сыһыаран бэйэбит программаларбытыгар киллэрэммит үрдүк таһымҥа тахсарга үөрэтэр. Программабыт үс этабынан барар. Кэрэ үөрэҕэ, кэрэ эйгэтэ, олоҥхонон сайдыы программата буолар. Бу программабытыгар биһиги уопсайынан оҕолорго, педагогтарга, саҕалааччыларга аналлаах диэммит бу Николай Иванович Степанов Ноорой олоҥхотун күн эрилини ыламмыт, үс сылы быһа үөрэтэммит, оҕолорбут ону үөрэтэннэр, араас күрэхтэргэ кыттаннар үрдүк таһымҥа таҕыстылар. Ол курдук, биһиэхэ хореографтар программалара «Мир танца» диэн баар. Ол программабыт модульнай, онно модул быһыытынан биһиэхэ олоҥхо в танце диэн үөрэтэллэр. Маны тоҕус педагог үөрэтэр, онно 120 оҕону хабаллар. Бу олоҥхо в танце диэн модулга педагогтар кыталыктары, удаҕаттары, боотур үҥкүүтүн, ити олоҥхоҕо баар үҥкүүлэри персонаж быһыытынан көрдөрөннөр үҥкүү таһымыгар таһаараллар. Биһиги эбии үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ олоҥхо тула алтыһар, оҕону ыччаты олоҥхо үгэстэригэр уһуйаары бу кииҥҥэ түмсэбит. Ыытыллар тэрээһиннэрбит, күрэхтэрбит үлэбитин сырдатыы, нэһилиэнньэҕэ көрдөрүү, бэлиэтээһин үрдүк таһымнарга ааһар. Ол курдук педагогтар үөрэтэр программаларыгар олоҥхо спектрын чааһынан киллэрэллэр, ол 45 бырыһыана, сахалыы иитии-үөрэтии компоненын 80 бырыһыанын киллэрэллэр. Сүрүн төһүү көмөнөн буолар педагогтар бырайыактара, ол курдук Ый туома, Ыал эйгэтэ, Уол оҕо норуот кэскилэ, Ийэбинээн бииргэ, Ыал эйгэтэ, Уол оҕо норуот кэскилэ онтон да атын бырайыактар олоххо киирэллэр. Чинчийэр оҕолор олоҥхону наука араас хайысхатын кытта алтыһыннараллар, итэҕэли, сиэри-туому, философияны, педагогиканы кытта ситимнээн көрүүлэрэ, түөлбэ олоҥхоһуттарын үгэстэрин үөрэтиилэрэ, Бэрт элбэх саҥа, сонун материалларга олоҕурбут нэһилиэктэрин олоҥхоһуттарын, биир дойдулаахтарын туһунан киэн тутта чинчийиилэрэ буолар. Педагогтар ол быыһыгар бэйэлэрэ сүрдээх элбэх брошюра, методика таһаараллар. Олор быстарыгар биһиги ааттыахпытын баҕарабыт. Тиэлиги, Тарат, Төҥүлүү, Майа педагогтара бэйэлэрэ электроннай пособиеларын, брошюраларын таһаарыылара буолар. Бу эһиги иннигитигэр Николай Иванович Степанов-Ноорой хартыынатын биһиги педагогпут, коллегабыт Нестерова Алина Ивановна диэн эдэр худуоһунньук педагог оҥордо. Кини бу хаартыскаттан Николай Иванов үчүгэй бэйэтэ булан ылла уонна кэннитин пейзажын бэйэтэ өйүттэн ылан бу сахалыы киһи сахалыы сиэринэн ыһыах түһүлгэтигэр турар диэн оҥорон биэрбитэ. Норуот ырыаһыта Ноорой Ньукулай Николай Иванович Степанов бу айбыт үлэтэ, сырата сыыска-буорга сыппакка өссө өрө күөрэйэн тахсан кэлэ турдун уонна биһигини ыччаттарын, кэлэр кэнчээри дьоннорун үрдүккэ-сырдыкка кынаттыы турдун. Биир дойдулаахтара, аймахтара, биһиги сиэннэрэ маннык улуу киһиттэн киһини кытта хаһан эрэ киммит эрэ алтыспытынан, киниттэн төрүттээхпитинэн, кинилин биир салгынынан тыыммыппытынан биһиги ис сүрэхпититтэн махтанан тураммыт киэн туттабыт. Өссө даҕаны кини аатын үйэтитэ туруоҕуҥ уонна биһиги биллэр, биллэр дьоммутун ааттаттахпытына, ол аата биһиги кэскиллээх норуоппут. Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир бастыҥ олоҥхоһута, норуот ырыаһыта Николай Иванович Степанов-Ноорой ураты, эриэккэс олоҕу олорбута, төһө да оччотооҕу ыар кырыымчык кэмнэргэ да олордор, уоттаах сэрии алдьархайын этинэн-хаанынан биллэр, тус олоҕор ыарахаттары төһө да көрүстэр, олоххо тапталынан, дьулуурунан, кэрэҕэ тардыһыытынан, санаатын түһэрбэккэ сааһырдар да ыал буолан, оҕо-уруу төрөтөн, ыччаттарын, уруутун-хаанын тэнитэн ыллаан-туойан, олоҥхолоон, бултаан-алтаан, уһанан, 78 хаарыгар бу күн сириттэн барбыта. Кини албан аатын ыччаттара, сиэттэрэ салҕыыллар. Бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах эһээлэринэн айыллан үөскээбиттэриттэн киэҥ тутталлар.